Hallelujah. Keep on worshiping the Lord. Keep on magnifying God this morning. Hallelujah. Blessed be the name of Jesus. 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 Shout with a voice of triumph. Lift up your holy hands with boldness in your heart. Hallelujah. Hallelujah. Forget about all of those that are sitting beside you. Amen. Hallelujah. The golden rule always stays. Amen. And the law of harvest always remain. We only reap what we sow. Hallelujah. If we sow even the spirit of hallelujah, and the star will make our back close. Hallelujah. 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 Sudah terlalu hallelujah. Logistik itu betul betul kuat. Kau cikkan dari naung gua dengan naung di bawah di belakang. Praise the Lord. Don't worry to kuri Allah. Don't worry share. Don't worry kau cikkan lagi dengan flow. Benda rumah don't worry flow bermisi noratan. Hallelujah. Kita samanta. Maka bilang di sini. Hallelujah. Let's worship God.
sa upuan ng kalooy na matangan ni Sinay. Yan ang maroroy kenda. Hallelujah. Hallelujah. Niliwan na gaba. Sa tumbo ng biyaw na maroroy kenda. Nalingan ni Klo. Hallelujah. Hallelujah. Sa tandurit ko ang surat ni hubungan ni talatala sa panero malani. Tambora raw weekend na nang dayaw ni baka binibinaka. Hallelujah. Nandun ang maso na mata kabinaka ni Sinay. Hallelujah. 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 Nandun siya mga na maso. Kimo mi baka binibinaka wali usara gibet kimo ni turanga na mata kabinaka ni Sinay. Pinakabali usara na munyalo lawan na munyalo binaka. Pinakabali usara turanga ni rawa tilan na munyalo turanga. Ako kami tangin gibet kimo ni baka tangin kiran gibet kimo ni. Kami saka ni gibet kimo ni turanga. Iya na kalau binaka na kalau gangga na kalau sama-sama. At kimo ni kile kemo mi baka binaka na kalau. Ikilala ni kimo sobe ikilala ni kimo dake ikilala ni kimo mi. Kaya may bik kimo ni bukay kimo mi turanga chisu na mata kabinaka ni Sinay. Kimo nrabi kimo ni na kalau. Nrabi turanga ni baka kukota kimo bik kimo ni turanga. Pinakabali usara turanga chisu ni sobe ni binakongo. Kimo sa alabi kimo ni turanga chisu ni balik tangan ni magkiro magkili Kibami, and nobody knows and nobody called Toa. Master, nobody called Yoga, Chisu, Nebula. Praise God, hallelujah. Lulu bikot ko sang hallelujah na mata kabinaka ni Sinay. Hallelujah. Tumunawa pagkaroon na baka binibinakatakan na Klo na mata kabinaka ni Sinay. Praise God. Umambo tanin damaro takati man ang karabi Klo. Hallelujah. Hindi na ni Raki susua, hindi na ni dalaga durumati ko praise the Lord na Raki uda-uda. Yan ang matangan ni Sinay. Yan na baka binibinaka ni Ronnie. Baka tarana Klo may malumusong uda-uda. May Ronnie. Kapo nito kinalaulong bale. Inondor may karawan na Klo na matangan ni Sinay. Praise God. Hallelujah. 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 Lang ang madibigyan ng doon sir. Dabi ito sa kimanda. Hallelujah. Dalulunod. Dabi kita maki. Yan na itis. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ito sir. Ito sa kimanda. Hallelujah. Hallelujah. Stop.
Hallelujah. Nakairawangan na Rika, nakairawangan na Lande, nakairawangan na mga binibinakan ni Santa Sereki. Iyan na Sereki nga, nakawa na turang. Tumuna po na nito may kornila. O naturang nga, nayalo tabo na matang ni Singan nga. Mga nayalo, makatuli ka kita naman. Praise God. Hallelujah. Kila orang mendengar na bodyguard, orang mendengar na enram na karabato na singa, Rolande, di sa Sereki ko amay, henay bulu-bulu na turang. Era usah dikilana non roma na matang binakani ko. Eman da rogatu matanga. Praise the Lord. Ya usi weekend na Sereki. Nalondong mulai pada matang ni Singan ba. Hallelujah. Hallelujah. Rolande, Rika, Mama Rao. Hallelujah. I love, I dance, and I shout and sing. Praise God. Praise God. Hallelujah. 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 Praise God. Orang tadi bikin apa? Jangan matakan di singa dah. Tulis tu komentar. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Kita lisung mana bikin ini nama matakan dia minanti. Praise Lord. Tolak kalau kita sambil tisu, kami kita ini sambil nanti. Tal me ini keli me buat ini nanti. Me buka TV ini nalu tu telangan tak kabut di kumbo. Praise the Lord. Osun ring itu na airport matakan di singa dah. Amen. Dibaca. Osun ring itu. Hallelujah. Sasa bukan bindu tu balang. Nama tangre mama rau. Hallelujah. Hallelujah. Era maru tangan ini sana bukan robot yang tolong orang buka. Merah laku ibu balang. Hallelujah. Ia na songo namo. Eta maru robot yang tolong orang. Mereka nak mga pengarau na kayo malang. Kaya kauraraw ang totoo na mereka na matakabisingan. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Also bringin sa ito na po. Hallelujah. Matang sa smile ka na nga. Yung rejkin mo, so yung rubutik. O ikaw may ang kayo malang, yung sabihin kayo malang. Kaya matakabisingan na. Hallelujah. Nakita ba kami ang talintong kayo ingay mo? Tawag kayo talaga ni mata ni tuya. Kau telah berpailah tentang orang kabupaten. Praise God. Kailangan di Australia. Important yang bukan tadi kau ingin Australia. Yang di Australia important kita le nona. Namun Australia. Ngeleo tak tu bintu. Nona tak ada. Ia nak kami di bilang kamu. Orang berpailah tentang orang kabupaten. Kau yang nona lama lagi. Orang yang sobi berkata di sini. Praise God. Hallelujah. Let's give Him glory and honor. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Woo! Ikarama Maria Dorobo Satara Bahaya. Yandorobo Satara Bahaya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Soalnya buana baru rokok ya. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 Cukup tinggikan dan tempat terangkan di kolon italai. Lalu mungkin mai wana kolon. Tidak tinggikan dan nomor talang asal. Hallelujah. Talang asal talangan awas selama. Tiga rendi dan mata kami nak di sini dan di sini soli. Tiga ibu di talang roh. Tiga roh rendi dan mata kami di sini dan. Tiga liu praise the Lord. Hallelujah. Ni bay songo. Dan mata kami nak di kuah. Songo ni marama ni songo ni mens. Na Sunday school na youth na pirara. Steering committee na matasere kime misakin da bagi kemi. Na lulu ni mission na solo na bikena. Bagi da bagi na da tiso ni sa pala mo na songo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Dapat na baka so level buwan ko. Kita baka mo baka binatang na ko. Hallelujah. Hallelujah. Kaya mo tu may matango. Na matango na marama na turangan na dorbo na moneleo. Doon rokono, pero may toro na daw ikalawa. Hallelujah, ni baka iyo mo na ko. Hallelujah, na puno daw samu. E na bina na koron. Hallelujah, na tanong dami. Sama na ng kanaway. Sa radin ni mga naway. Ikaw pa kilati mo na matalo singenday. Muna duro. Kito turo wala na singoya. Roto ka nga doon ako tunulo. Siya ka tumundan na singilit sinito ang brother. Mati. Praise the Lord. Kito sabi wa sibirang. Sabi niyo ko alisama ka na nabalit ko na ka. Kaya doon na tamati ni Clown. Doon wala matamay. Umanin ito wali. Praise the Lord. Parang talaga binibinakatakan ako. Kito sabi mo siya. Doon na turo mo ni Rukuruku. Sige may ruwa na matawin na tanutag. Wala kong doon pilira kito nga may Rukuruku. Gondo na mo ni. Makamit doon tsoko doon. Pero na mo nilalay. Hallelujah. Nanonood doon baka nakamat ako. Hindi mo nakalilig may Rukuruku. Huwag doon din mo. Yung rin mo ko na ako. O sarili
maliwa. Haleluya. Tormo ko brada tena ngone ni natan ta bisa tiku wakila tiko ko ni seroni ko. Ngone ni rugu ko baka bibise dai to ngamo. Ngone lo kivato na kene reda. Praise the Lord. Haleluya. Tara ko metu ko ni weekend. Ni tanto maru takana klo. Ni tanto garabi klo baka binaka. Na klo na tarai to. Na ngone na tambe bikin ni tambe tambe soro. Na kaya tarane lo mo. Na ngone to ngai tambe bikin no to mo. Ono sa tukuni kino ba hey. No mi toka na parang kya saluya. Mata boyko. Ngai kinda dal sa tayo ro ko inda kung kusangol. Bera ka ni butuko ko na horta. Sa tiga buto so na wai ni matana. Sa tiga bu bakila ko na kau ni klo. Ni tanto garabi klo na lautu. Na klo ni to tiko. Na tarai to na makami na kalising na. Haleluya. Tama tani sa tama rin na manda mo. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Kita bahkan itala-tala melikutu na kendrumbra na mata kabinangan ni sinenay. Hallelujah. Itala-tala pena na mata kabinkuha ko. Pena masunrakan na mata kabinangan ni ko. Talay ligat ikaw-tigit yan na nata. Tamatay ni ko. Sulit sinaman. Praise the Lord. Ramay bukan bulas. Sa ramay talanoa. Sa ramay tupunyawa. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
itu sini bulan itu balik kami lagi suatu ini yang kau ren kami kina yang mata kami sini indah kami bertamu indah beti ini yang ikan isto membau tu ren siaman kina yang mulai supaya sungguh tu dalam yang juga mata kami ulah betul nak keluar ulah benar kata kalau ni orang main orang main bosik usah macam kita na Noah sama ni tarungnya cuma lebih kami nak kata mikir rumah singa tambu wata ni kuah kami nak nunggu cerita singa nona itu betul yang itu betul ni kalau yang mata ni singa ni dah kalau yang malu tak sunggun sampai nanti wambasi auti wameu don riban basi atau tolomai balik toya wameu mati tamat temu cerita menggaya palatina wai au sobo bakila itali dua malam mana bermula itali mana bermula malam yang mata ni singa ni kuah mana tangan cerita besina tambu kele ningara kalau tu kina nangong becima meja nalong becigete praise the Lord hallelujah balik tanah nakau bakila singa ni do tu nakana balagu ni bonua enda tigo maikina balik tanah kau kina kaya bapala tigo na lamanin ba enda tikinongbo eu mandang au tigo mai bonua lebo soko tekena masawasa eu bakila na daba enda tigete na matagan singa ni da hallelujah ana punya tiga na matagan kuah au ko pina tangan kau au lalu tigo mai biar na bakasang na matagan kuah kalau ngata niundingin lindon lumang garang pada kalau sih garang belum tipu kama tak kewang garang belum tuh sayang sedang kami karena nunggu raka rumah terbuat haleluya kini nunggu boleh nggak cikin nunggu praise the Lord ya buat benar-benar buat kalau haleluya balik tanah balik nak kakek tanah enagai tunde nak esengannya balik nak nanti kemana tu. Haleluya, haleluya. Untuk teman-teman yang susah, haleluya. Orang keluar nak kata bilang di sini ada, kalau kamu bilang angkasa kamu tidak keluar nak guna rabi ngarabi tiga kina. Praise the Lord. Kalau itu ni alu tak juga kena, ini mission. Kali aku tak kawan dalam ini kor na williu. Praise the Lord. Kalau ni lalangon na nalila kawan na kena kiri na kor. Kalau may bostaki. Praise the Lord. Amen. Sa bagai sa riri total balik bagai ni buang. Amen. Natural na bostaki kirujuku. Praise the Lord. Dia bawa bini-bina kan ni tunde cuma tamati ni kau. Praise the Lord. Kita baka nanda kung ngamay. Naturang ako makawasoso takati ko na nabi baka lututakya. Sa may kiri, may sa apekta ka na noniyaya. May sa pangalalamay na puno ibig karabi chukukina. Ena karo nila kawa na kalo. Ena tos-tos na tos-sigina. Kuno rere, kuno tangana, kuno tikokina. Tukuno chukuna kaito tono batukuna. Nakaba chukuna kaito tono batakaba. Napeta tikuna kaya nakato. Hallelujah. Mga rata tikuna kaya natini. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kita cukup minta kabar lebih dari semua. Haleluya. Praise the Lord. Kita tiko sarangan untuk nolong menikuali. Haleluya. Rapakai tabi dia na itutu nilutu. Praise the Lord. Haleluya. Kita tiko raping karabi tiko rona biotini. Mateni bongi sapa bitesu na bibenro kali sibitu. Praise the Lord. Haleluya. Saji di moko ni tamana kichina na kono kau sa ko pada kiri. Mateni bongi na letin kabang wala mateni ko na edoro bundun dua bir na maram. Era baptisu. Tuno kana mo bisa o sa baptisu tuno taman foto. Mas bisa foto man kira baptisu. Haleluya. Tuno jinana di bayo sa tarong kwaya. Tapa man di ko baptisu kina. Tuno kana kwena no mo ka men bisa na nona sontaw ni ra sa baptisu na friend. Tuno kana eu bibutuni sa tudon mo baptisu na wala ni Jesus. Siniklan sa tatarti ko na ko. Ano budi laman maturang ko ke na marama na tinang. Haleluya. Kay oti ni bogi kita ngalebi baptista ki. Sa tabag kita na marama na tinan, narindi ni tirarani. Ni ba lo tu presor mendala ka betul ko liba ni ojo chikeria. Eu mo na bogo sa na baptista. Hallelujah. Spesial sa nga marama mo kita ni baptista ko. Sa wala nga ko ya, kay matang ni borum ko mikito sa tataw. Hallelujah. Sa mangko sa naturangan na, turara. Tuno ko bikim to na tamati ni kroni tal-tal. Haleluya. O voluta na kini bolu no may maroi ki mundo. Peka di nang bosi sa sini kanibi. Haleluya. Sara mata rumu tikero na lewi ko. Toro ka do nanu mo binagati ko. Yo se pa pitis ni ko tal-tal matay.
Melolo melebu, praise the Lord. Dina ya, se tu bina ka mau satu kalau beneran dini balik. Dona rega tole ngel ni loten dala kando, dona terang kana balik ni kau. Misa maro ke bakan dua. Haleluya nakatu ni kau ni mata bina ni sinenda. Hey, anda sangi ti mo ale. Anda sangi ba bina ka wala ti mo ha. Anda ba bina ka pala ni kau. Sa ta na ti mo mata bina ni sinenda. Haleluya, haleluya. Tentu kita mata bina ni kau. Praise God. Praise God. Haleluya, kita ngayon dito kumay. Tukay, praise the Lord na taman na talang kasi. Ganyan kita nga mukod kita sa tangi. O tulang kasi nilo tumindalakando. Tungan kita sa tutay. Haleluya, tarakasar. Ray kita naman tayo kita. Nga na bulan nito masota. Oo, matisir. Nga na bulan nito masota. Haleluya, tolay po. Takatuloy tungtungin natin. Kung siko tuntuan na naman naman ibali. Tarakaubulitan na naman yung magaw mo. Haleluya, naroon iba kayang baki na naman tola tuntungan. Tiko na yung buwan tungtungin natin. Haleluya. Haleluya. Bibo na kita gamitin na recording ko na pagpitis sumindal ka doon ang record. Ano bida na kor kita pagpitis na kita kinuha. Matay ni mo na kita siro kinawa na doon pagpitis taki. Matay ni mo kita sa letolo. Kay karon ni mo kita sa leon. Kay wato ni mo kita sa lediwa. Haleluya. Haleluya. Ang nakatamo ko na buhay doon matay ni singenday. Kaya nalatan doon tuwa po sa tatiko. Nakalawa ramada. Nakalawa kila. Nakalawa sa kita doon na tingin ni singa. Nakalawa sa kila ko na singa tama ka pinipinang talaman tama kang dobo na ko hindi na siya na ito ko haleluya ito sa akin tama ang dondo ng keme ito tama tatala pa niya striving for perfection haleluya haleluya
Praise God, praise God, praise God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Baru terbitan dalam suri-suri nama tahu bila berisian dah. Praise God. Hallelujah. Tunggu-tunggu kita cukup ramai na feel. Hallelujah. Sautin nama daun tuan ini tu lolo masuk ini, lolo melemu. Orang kasih ni korus itu orang cukup tahu-tahu ni dah. Turang apa kita tahu. Hallelujah. Makasih obili. Oleh mana tirara baru nama sudah kebikian tadi susu. Lepas tu kunyalo tangan anak tu kunyalo. Kita usah share tu anak bus stop. Singa baruai, baru bital tali bertuna tamat ini keluar nama lima suah. Haleluya. Mani sudah cukup asar bital tala lain me wasya mantu anak tu kunyalo. Wasya tiko kau yang nana yang bagi nimbula, sengkila, nana mau itu kalau maleu. Kalau cikito nana tu kunyalo yang boleh terus sulitkan. Kiri yang mendalakan tu lebih mataka, isinga tambu. Ono sangat bulan dolar. Praise the Lord. Namatay ni madawa, namatay ni enabula, namatay ni enabibula, namatay ni madawa. Ndo sumuti ko nang kasyo ko. Chemes. Praise the Lord. Wala kando bakabo, pero katumubong gatin to na yan. Turot ti ko ko na social welfare, donan ron ng dolar na bi, matay kaya din ni madawa na bibula. May nandonan ron ng dolar ya. Tauro tayo ko na natay, sinanandol. Kita sa kata-kata. Kano kaya, nung ko na-carrier, nung ko pledge ko, nabi matay ka ni bula, nabi matay ni madaw, doon nung ko na-carrier. Ano sa kabulan doon? Sagay sul na nasul, sagay doon boto buhay $10. Kano kaya, sinandol doon, sagay doon sulay binito na, nakabebi yung muli kina. Hey, nangkasi ko, social welfare. Panggo to kayo. Kalau biar sana mau nutulet tolong arto do foto mana kirim minta kan. Kasih wasi apa kalau doni biar kuno kau bisa sago tanah sulika. Kau sulit tu mana? Saya kau merekod mendakan. Sama suatu nol tadi mana ni memang kalau dah bintu ni Allah lepas tu. These are some of the contributing factor that God will. Na result tadi reda lemu dah sini. Na result tadi reda dah sini kila nak kalah. Kita satu redir tu kan antau punau. Dari diri tu kan mission tim di ramole. Kita sini kela ni sonang kasih bang baru tolong butuh. Kuno tu mamang kita kan isawi ketarati. Kuno tu mamang kita kan ilap ni nung bisnis. Gua kan kasih sasusul welfare manta. Gua nana marot tak nana tu kunyang. Makau kita tiku kinaya na makau ni nana somel kiri. Tu nu kalau bego hasamolian hasatoro minum sendi. Samoli kormo butiki ni tu na. Tuno ko ngona ka matanya tuno ko sa sum o sa turna lim ono sa ngubul sa likiria
Vira mendala kata ni singa tamu. Doma kita bagi kina na misentim. Musuh gunung ikacini katu loko cobulia sa rentoraka. Gesuka menunggu pisau. Baka ruota ginandonan romantola. Kau atrame na mai. Mana sosulofel. Sabtu kio ko nang jale manono cito ko sakailas kito sakaila na misentim. Haleluya ni marot ako ko ni baka tulu takawana kalo na madaw sa awo di madaw ni mulu. Nakay musuko ti ko ko. Haleluya baka ronda na sulia na kawana kalo. Al sinilawa ng bawa si sinilawa talaga wit kunya lo tanga na kakimen ko ngata may film. Haleluya. Sintalangan ni betu ni ko sulia pa kalebu si sulia pa kalilay. Sulia na kaya pala ti kita na ko na tayo. Haleluya duduri mo ulang abiken na seri. Praise God. Haleluya. Oh, praise God. Hallelujah. Praise God. Sinindi ni wapo kinalaman ni Seri. Kaya na ako nga nakuloto ka kina. Yes, ang kalalayan ng kapatid ko ni Seri ni Klo.
Hallelujah. Very loud to me na was ni kalo sa tuna juga bentola English service matani ko ni tau tuna ola. O tuga na ngurumo ni baru te go tuga mo lang mai. Hallelujah. The God again speak to me this morning in the room. So I'll taka tuga na tonyuda. And God remind me 52 weeks in a year, 52 Sunday in a year. You spend $300 every Sunday, which is about 15,500. And nearly more than 5 years we are using this place, and thank God for the good relationship and family of preschool, primary school. We spend more than $75,000 after 5 years in this place, and this is what God said. Would you let it be for another 5 years? Your work, hallelujah, your job is to take a first step. Hallelujah. And I believe that God is sending you to those that are here and those that will be coming. Hallelujah. Praise the Lord. And the we cannot throw another $75,000, hallelujah, away. If God works in our heart somewhere, hallelujah, in this place, that our praise already there, that you are that instrument. Be sensitive to the voice of God and the move of the Holy Ghost. Because I know that God is going to do great things, and He will do it again. As we stand, so that we do tambo na kawin in sili with the whatever God lays in our heart, mission director, preach the word in Jesus' name. Take the liberty. Don't run along. We got one of my worship. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. The was so tamanda na glory. Hallelujah. Maro takatigo na glory ni randi sulian tali na bula sa bibang boti tigo na bula. Bula malulumo na bula bedi, bula dusito na dononona. Siya mo to di bakang bota na tamata yo, win binakawan na klo. I-round ni sa bakang boti tigo na klo. And singil mo ginani singil kuwa. Sulit na bakang roho na klo. Hallelujah na bukod na tamata na klo yo duri tiko. Mena na rabi bakang boti tigo kinulong bula. Hallelujah. Roki na mo duri tigo na tutu tambong na singil ginani singil kuwa. Kaki na bekin nila sumuluto. Au sudah coba bini binarawan na klo na bukum ni sumuluto. Mena ya mo ikaristo na singil ginani singil kuwa. Siya nga nitur bakang bala bubikin na ngona. Ano binakata mo na kutsikin na kinanong mo tambo na singil ginani singil kuwa. Ano binakata mo na iwagay chuchukin na klo mo na hallelujah mo na wasi weekend na doon ibun na wasi mula ito na loma ni vida na mula sawit. Praise the Lord. Madiw na kinawa si diwa na tikine tulso nga bulu ka ono, tulso ka vitu, kina tulso nga bulu ka walo. Hallelujah. Terima kasih kune. Tugu na matanga amen. Hallelujah. Kena nenda wili batu kene matanga. Rua tolu. Hallelujah. Ia ni sa ready ira na leo bunga. Tugu na batiki au ready ira. Praise the Lord. Kokoya salomani ira. Tugu na batiki au lomani ira. Nira sa malmalumu kambi walitu mebakana sipi sa senga na non riba tawa. Praise the Lord. Na kama balangi tugu na tigu bongo. But when he saw the multitude, hallelujah, amen, he was moved with compassion. Praise the Lord. Amen. Tarugi katika samu, what do you see? Praise the Lord. Amen. Na ulutang mo binakata mo na baka ulutang at kina. Amen. Compassion will open your spiritual eyes.
Praise the Lord. Amen. Dapat susul tangan manda na klo. Amen na singile na ni singile kuwa. Amen. Hallelujah. Nasing turbang balang weekend na ngona. Hallelujah. Amen. Compassion is when you relate to someone, situation, and you want to help them. You see someone in trouble, and you feel like pitching in, amen, to suffer together. And in Balimbali, you wasn't going to compassion. Praise the Lord. Amen. It is defined as the feeling that arises when you confronted with another suffering and feel motivated to relieve that suffering. Compassion involves allowing ourselves to be moved by the suffering and the experience that the motivation to help. Praise the Lord. Amen. Na yalongo na compassion indona ka nangone durumaki indona tamata semitigo ba indona tamata uiko nangone na rede kina na tamata ya uiko na osini rede ko na rede chigo na kaya chigo mende kuna na kaya lawo duruma chigo. Amen. Na yalongo nangone chigo kina beiko. Amen. Nangone ko rede kina indo ni langa ni malmalumu uiko wiliki kusaru chinga na situation ni chigo kino kwa. Praise the Lord. Amen. Ni bola tambo tuguno bango. Amen. Na doni buku. Without vision, people perish. Praise the Lord. Amen. Tarangka juga sama. Na daba manda. Biko reida chuko na singile wina ni singile kuwa. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Mbala kuningo na enda lotu tigo kina. Amen. Na sona ngona iko lotu tigo. Senga dio reida tigo. Na kaya ndono mona reida tigo. Praise the Lord. Amen. Ulutanga teka na chukina. Kona singile wina ni singkuwa. Compassion will open your spiritual eyes. Praise the Lord. Amen. Lebu na ngona enda lotu tigo. Enda senga di reida. Amen. Nakako ipina kata. Naklo. Weekend na tamata tamu sagani. Menda reida. Kona mataka wina ni singkuwa. Tigini tolso mkaona senga tukulu tigwango. He was with compassion. Amen. He was moved with compassion on them because they fainted. Amen. Nangona salang mekin na turamo chisu sa revi raleo kumbongo. Amen. Sara via kana sa balabu na bun sa balabu tigo na bun ralabu tigo mekina. Amen. Sa lebu na lenga na kakere kere. Amen. And they lay down. They had no power to move forward. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Bangso so taka manda na klo. Amen. Na mataka mina ni siku. Na mataka mina ni siku na aise na kana wasi ono. Na tiki nendo kina wano tugu ni wango kwa di bola tambu kwa na wasi di bola tambu ngo. Na mbalabu ni ngao na mbolo tigo kina usai na tui. Amen. O aise sanga bangando ni renda rao na klo. Praise the Lord. Amen. So na ngao na da senga ni renda rao kenda na kaa ndonu me kenda renda. Balata ni sona usai sara mbolo tigo me kenda. Praise the Lord. Amen. So na kalala i ko ipina kata na klo ko mena baka matelebi. Kenda ni baka mbula tigo iro ko renduru tigo matanda. Quando si reda rao chikino na kalongo na matabi na disingini kuwa. Praise the Lord. Amen. Tugu na bango pola. O kwa menda baka reda bangu moto tigo ngana na kalo. Baka reda chisu bangu moto tigo ngana. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Praise the Lord. Amen. Nangona ina chigo kina ba indona tomata na yalongo na compassion. Amen. You will do the unthinkable. Praise the Lord. Amen. Wewe kuna na mumbulo kuna mbita sana na kaucho chinika kina pika kile una takao chiku. Praise the Lord. Amen. Dona ka ubulile chiku mena ngone no mumbulo baka dorobo. Amen. Ngona labo chiku mekina. Amen. Ngona u kila kina ndo elenga ndo ekere ndo ekere dona ka ibina kata ndo komedaka. Amen. Na nongo tubu na ka kile utubantu komembelecha u mbita kile baka chiki. Praise the Lord. Amen. Ya du chiku mena ngono ngo kiro somi baka wachi chiku mena. Amen. Sabi baka mata bubale. Amen. So na ngona ka usida ka buchu nyango. Praise the Lord. Amen. Baka sa kandre ndrebi o moleba ndona ka ni reda ni chigo ni ngandre meda kini ndona ka. Amen. Mongeu suleki nanda kungu mola ko tani kina. Praise the Lord. Amen. We can allow the chigo na sigina bana ni sigini kuwa. Na kalo isa ko chikenda mai. Amen. No mu chigo ko na lo ni song lo tu ni kalo na kalo ko chigo mai. Praise the Lord. Amen. Ilo Solomon anda singi reda rawa na kai bina kata bikenda na kalo bina reda. Balati ni sembulu chigo sono usai na mai. Tukuni mama ko ni wala tamu na ngona sa matiki na usai na tui. In the year that King Uzziah died, then I see the Lord. Praise the Lord. Amen. So na ngona ko senga no takawa rawa na kai dono mo takaba. Balati na matamu ni tawo chigo na usai na tui. Amen. Nangone ko na reda kina na klo na kakeli ko na kawo chigo. Hui mo na kawo chigo.
Amen. Lembra tamate ni ko sara mai suka sara bina kata mera wir ko sala tewelu bala kana dawa sara tewu wakila Isaya di na ya longo na kompese na ya lo ni lo mana na kata ni ko sing wala nga ni lo mana na kata ni ko. Amen. Anda rede chiko na wera sama tuo chiko. Praise the Lord. Amen. Inda wili ko na wasi ni ko la tambongo. Amen. Keba ka wala nga tuguni mo ko na wi wala tambo na ngono sa revi kino chisu sange. He was moved with compassion. Praise the Lord. Amen. We can't allow in the chicken alone when we sin. We have a job, we have a mission to do in this place. Praise the Lord. Amen. Kaya kawala nga amen ang doba tanga nakame na reida, ang doba tanga ng doba may kanda na romada tiko. Na ilawa-lawa mo. Amen. And then nakaba nakaya binakata naklo, menda may nakaba na lawa ni may doon sung luto. Praise the Lord. Amen. So nangono sa singra na may sulia nakaya, nupa nakaya, abalat kina naklo, may kumay sulia, balat na balat yung sa reida tiko, so nung sa ilalay. So nangono no mudaka sa mga tao at gigo. Amen. So nangono sa baka sa mataka na may kimi ng bulok na sige ni mataka. Amen. Sa sige raw ni go, rabu kalaw nandali ni baka mbota. Balat ni bulok sigo sa ino tuwi na mataka binali sige ko. Praise the Lord. Amen. Mataka ni sige ko binakato mo tugon na weekend. Amen. Kaya baka wala nga iko avail yourself. Praise the Lord. Amen. Nakalo ni sulevigo, nakalo ni bagarotigi go na matabi na ni sinikuwa. God does not need your ability. He needs your availability. God does not need your talent. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Sometimes it is easy to fall into the trap of thinking that ability what makes someone stand out. That skills makes all the difference. The reality is that often it's not our ability that determines our progress, but our availability. The word available means to be close at hand, within easy reach. Nangono iko vangalala tegigo kina, nangono iko avail tegigo kina, amen. Iko betuguno chigo weirna, nandao ni biluta kyo he uchigo mo. Kaya baka iko pinakata migo vanga tegindua, he usa chigo mo. Praise the Lord. Amen. Along ni bida na baki sauti tiku me buno nigo. Hallelujah. Go na kaya sangia wala chutu. Amen. Nangono sa nandrebi kina me so vera labo na lomo ni dolo ki buno nigo. Amen. Lewo rabaka samataga. Amen. Nandra do dolo. Amen. Ana kara ngandreba. Amen. Mesanga ni banga yoke no sanga itumbo no yo. Mabi mo lago ki. Praise the Lord. Amen. Oli sutaba na kana bagada. Amen. Ana salo ki chiko. Amen. Ni mbule ni tosu ni ngarabi kalu. Amen. Dono mata ko andra mai. Amen. Sa kari ngana new. Amen. Tuki na kona garlic. Amen. Rumix mata kina new lo kana mata kina tabioka. Praise the Lord. Amen. Nangono iko na reida rauki na kai dono mo na reida chiko. Iko na sengi wilika na kaya yado. Se na kai iko na mbule kina na bisinga. Kaya kaya na tori ko migo ngunti tabioka. Iko na ngunti tabioka. Praise the Lord. Amen. Kaya kaya na tori ko migo na sulia na kai chiko ngori migo meron tos kina daga niklo. Iko na nakabanga na matawi na nisingi ni. It is when you have the compassion. Praise the Lord. Weekend na lotu na ngona na hali kina weekend na ya longo. Amen. Weekend na may picnic wala tu longo. We're gonna may marutang tunga na rongo bosni kalo. Amen. May lululu bi sistango, may lululu bi pradango. Amen. Nigo lestale. Yo sanga ni bakila chigo na kandi na pinakata na kalo wego nigo bakila. Praise the Lord. Amen. Tara daga kali kada chiki no na kalo ni songolotu. Praise the Lord. Amen. Ondo tuguna banga bongo weekend. Amen. Na chigo lomongo seng talindo tali na ribotu ni mission director. Amen. Na ribotu chigo ya lawo chigo me wana tamata ni klo. Gona kuna daga batike nikina. Praise the Lord. Amen. Keba ka wala nga na dream bo kenda batike nga na helongo. Na yalo ni lolongo. Na yalo ni compassion. Lego na seng ni wili na ka mi go na ka wona ka. Amen. Lego na radio sacrifice na ngona sa dream go kina na helongo. Amen. Praise the Lord. Tugon ko na ital kay di ba chugo weekend kay boss chugo na ka lobi malete dono valley. Na valley ni masu na mo medali gravi ka lokina. Amen. Na tora nga na tamate chugo va elona. E chugo elona. Amen. Na yalo ni compassion. Amen. Na kakeli kay ndambe na kabo chugo lo mo senga ni malete chikenda. Malete chugo ir na yalo. Chugo tumbungo. Ira tani chugo mo. Amen. Ni kaboro chugo na mata vale sabe tugo chugo weekend na were sa mo tugo chugo. Amen. Nirsa
Veru klua mo gichigo na lubenda na ngono diko na lomo ni tawu ni go suba. Sa ndori tugu sabe tugu chigo weekenda. No were sama tugu chigo. Praise the Lord. Amen. Yuna lebu na ngono na rejiri tunga na kanga kenda rejiri chigo ni kida. Yu ke makana durumi kenda na yalo go na ngere do kenda. Amen. Odinji no irongo wana matini klu. Praise the Lord. Tugu na ngono same tevita. Amen. What is the man that you're mindful of him and the son of man that you visit him? Praise the Lord. Natama manda na tamata. Amen. Mataka niko makasa mataka chugo sa ando na ka na kalule bungo na kalupa bigo kukungo. Membita tu na noni tutu makaturan. Gai siro mai. Memai tengu bune ustana kwa na kubu ni sosongango. Kwa na kandugo kwa na kambelingo. Yoni sami bambuleu na kalo na tama manda mo na kaboyo. Lomo ni madongo ndo chini wata mbala chumi wana kaliti na kana wasi ndo na tikini ba. Tukuru chimongo, he gave himself for our sins. Na thabu iko na sule oyuko na sigili bila ni sigili ko. Endo bukunro iyo na hali chumi. Okla na kausa mi na kabo ichi na kando mi na kabo weekend na tamata musagani. Weekend na luto. Endo sigili bila ni sigili ko. Amen. Compassion will take you to places that you have never been before. Compassion will lead you to do something that you have never do it before. Amen. Compassion ko nang dola mo na matamu maayalo. Amen. Daga chugo na loto duri chugo daga chugo maru yunaka. Amen. Nakalogi ko chugo lesta na lomo ni bida na bagi sawo di chugo migini sabu ndona bongilebu. Amen. Sa lago ni ndona lorobusa ken na lomo ni balutu mi sabu. Amen. Lago mbega ni ndona lorobo mateni tuani. Amen. Na lomo ni balutu sabu. Ucinga sama ni wani sumusar chugo na wabu na lorobo ya daga chugo na amen. We're now going to go pasidi juga. Praise the Lord. Amen. Anong sao ana nile kala may nambogi ni singa na libnum kata-kata. Amen. Usadi di so may nawabu. Usadi na ndorobongo ni sala ko chugo mela ko chugo nawabu. Amen. Nangono sala ko ni kinabatian libnum kata-kata. Nangono ngendri chugo mikino nangono sa katara tunan ko lisingre na kalung tola pa na mata. Ongere sa singire di ko sa re chugo na magi kemo. Ko chugo minda ku. Amen. Na kalau sangi buat sebenarnya singa, kenapa kau nak kabe, dona kabe, dona bungo. Yang ane nak ikut cugini ke, membulu na lui kanggur. Praise the Lord. Amen. Osa ambida na dona bungo na singa, osa lui stan mi balut, osa alam sami, osa tumpal lui stan mi balut, sami nabi cungu balut, sami bawa kasam juga. Praise the Lord. Amen. Niko mina kata mau tugu nabi kenda na lotu, amen. Kenapa kau na cugu bi kenda na elo na kompesi. Amen. Liu na takaba na ka. Rasa kau di bawah bodoh na teman, minggu na takam. Kaya kana tori ko minggu na ngunci na mataka. Amen. Kaya kana tori ko minggu na sacrifice ta kana numbulan num mata bale. Amen. Menado nga na lewan ni ko ki weekend na uti ni ngono binangongo. Praise the Lord. Di bola tapon da wili kana melala chibo. Amen na vida. Amen no konam. The good Samaritan. Praise the Lord. Amen. Wala kay Samaritan dolo lama. Tugu mo ko di bola tapon na ngono sa Allah miki no kana libay. Lang mo kana mbete amen rega ko mabotu ngor lang ba chiki amen ngor sa lang mikino ko na kay somebody sa tugu mo that he was moved with compassion. Praise the Lord. Amen. Terus ka juga sama apa mana apa bala juga. Praise the Lord. Amen. Na apa mana apa bala juga lomu eno matawina ni singini ko. Praise the Lord. God doesn't want your capability. He only wants your availability. If you will give him your availability, God will provide the ability to do the work. Praise the Lord. Amen. Nakakatakan ko kaya ngandre weekend sikil na kalongo. Amen. Nanguna nga iko suligo kina kwa nakakatakan ni kalo. Nakalo ni kwiptigigo. Amen. Niko nakalo yung makasangara chungo kwa ndu amen napakayo. Amen. Biko ay nasingilab na nisini ko turanga. O yungo kaya baka ndo nakani binakata muli ni baka yangata ni baka yangategyo. Praise the Lord. Amen. Mibale kita untuk masuk cukup mibale. Amen. Untuk guru cukup mibale. Nabi mereka itu masuk turanga. Di pakaian kata itu mata mibale. Nabi mereka kita bukan di bina kata muni di pakaian kata kita kita. Praise the Lord. Amen. Nikuan na lebu nangona nangan bulan ning rabi klo. Amen. Mimbala bucing ni lagu mbala tanda bina kata cukup kita. Amen. Dan bulan cukup amen. Konon tu ya agenda kita pakata kita. Amen. Di dalam mana share ni klo. Amen. Chigo na kai bina kata bigo na klo bigo no meta kabuti na lo mani bai ni bulu ni grande klo. Praise the Lord. Amen.
No boso na avail. Amen. It comes from the root Latin word means to be strong or of value. Amen. Praise the Lord. You can be a singer but no value. You can be a preacher but no value. You can know the whole entire Bible but no value. When you are not availing yourself to God, you have no value to God. Niko binakato mo na mimbule ndona marama ndona turanga ndona dorbo ndona ngwanelewa. Amen. Tigo na lomo ni pai ni mbulu ni gravi klo ni singi lobi na ni singi ni kwa. Amen. Na dava igo na dakaba. Amen. Ni binakato mi baka ngate gigo na klo. Ni singi lobi na ni singi ni kwa. Praise the Lord. Amen. Ni singi ni baka ngate gigo na klo ni na kindi na kadibi go mekina. Amen. Oyongo kawali tungo lomo. Amen. Siang ni do tu na nungu velu lomo kaya baka singi ni baka ngate gigo na klo. Vena kandina kwa kuti umekina na klo na lomo ni pai na songo lotu. Praise the Lord. Amen. We can na lotu na chigo na singi lobi na ni singi ni ko binakato mo may baka rati kanda na lotu. Amen. Ano mo chigo igo na klo kadibi go may lomo ni pai ni bulu ni grami klo. Praise the Lord. Amen. Siang ni kadibi go may ni tala siang kadibi go may. Amen. Siang ni go chigo berarti ni dosure chigo may. Amen. Ni ano mo chigo igo berarti ni klo igo chigo may. Ni ko haya chigo. Kina lomo ni pai ni bulu songo lotu ni klo. Ene singi lobi na ni singi ni klo. Praise the Lord. Amen. Nangona sa lago ni kino tebi tena lomo ni mbuda ni malu meyala. Praise the Lord. Amen. Nangona sa redi ko kino na toka na tugu na biko na dava manda. Otamate pivile na dava mi dakabi lomo go. Praise the Lord. Amen. O tebi tena singa na sa romoda ni sa kai lo chiku mo ko ladi. Amen. O ko sa ni redi ko ladi chiku na ko redi chiku na klo. Amen. Kila to tebi tena dava ya no nongo chiku na lomo ni mbuda ni malu yela go. Mana tini ko chume na klo lomo ni kuno go ndona ka. Wao mwana daka wiki. Amen. Nikuwa ke baka ndona ka baka sangra tu na klo ko baka sangra mena baka na tikiko. Ke baka wala nga endara baka yo mwana klo ni singi lobi na ni singi nikuwa. Tukuno ko mwana toka is there not a cost for me? Senga mbeka ni ndona ke wea no kuchiku no mani mbeka ni mbulu ni gravi klo. Praise the Lord. Amen. No muchiko iko. Amen. Na chigo na no muchigo iko na mani mbeka ni mbulu ni gravi klo. Sehari na may rongo boss ni klo watching and the lewsi valley. Amen. Dali maro tak na boss ni klo watching but singi tamu tarawas na pwede ngole talmay. Amen. Nangono men na may rongo boss ni klo kina the lewsi no ni ibale ngo. Dona ka mes abiso tak na no da baka na. Praise the Lord. Amen. Vida nangasi amen na tuguna. Amen. Na boss ngon lotu. Amen. Ko singi dona boss ko biti e ko mi tonga. Praise the Lord. Amen. Ni tuguna ka tonga ni lago chugi lotu. Er tuguna chugo lago chugo mo le bisa. Praise the Lord. Amen. Over ang boto we kaya na loto, dalago chigo may na sige lobi na ni sige ni buwa, and dalago chigo may na may bisa. Praise the Lord. Amen. Nangoran na leski ni ke sa biso no mga nanu, sa biso nelon, sa dona ka sa tinubu, may sa bala kinangu nelon, and sige lobi na ni sige ni buwa. Amen. Na compensation ba tekan tandol ni matamu ba kaya longo na rawale nga ke ba ko ba sinete. And elo tambo ko buno tegi tigo weekend na ni English service. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. We kono bakila na kara sing ni bakila awira tegimu. Amen. We kono reida na kara sing ni reida raw mura. Amen. We kono rongo da ndombo sing ni rongo da raw na tegimu nda mitu ga samgori. Praise the Lord. Amen. Alo ni bida na bagi sawochi. Amen. Oh, sekali lai na ngono sangi mati kina na nunguna. Amen. Oh, masu sugu blan do rongo da chuga de tugun chuga lu tu milami na alo tambu. Amen. Sangi do masu sugu sangi chuga vasini na alo tambu. Amen. Nangono sa vasini chuga na alo tambu na lomo ni nungurumu may rumu di bale may riwai na tu family house. O sa vasini na alo tambu na singa singa ni dori tala. Amen. Si doran kasi lu tu tambay kyo. Praise the Lord. Amen. So nangona. Amen. Au singa lagu ibuli. Amen. Balata nga dubiro kat mo vasini na alo tambu chumi wal mo masu. Praise the Lord. Amen. O sang doba uniform tu. O sa warang me lakoro nungta. Lakoro to ngane ibuli. Ayo lu buta uniform. Song na bale lo muniru. Sang masu. Praise the Lord. Amen. Ayo tuguru chimo dona kango weekend ngo. Amen. Nigo ngandra me bakaya ngate gi guna klo. Igo sacrifice man. Amen. No mo comfort zone igo sacrifice ta kamanda mata ko binani singeli ko. Praise the Lord. Amen. Nangono sa baka sineti kina na mata ko ni singa sa duro rumu ni masu. O sa ngetu ko bona klo turang ona senga ni duri tumba. Baka bo kimi ni vasineti ona lo ni rumu ngo.
Mas suna singa so bakila ndona ka salutu kana burin telangu. Praise the Lord. Amen. Ya talaga na matay singa. Na matay ni ngono romo de kinando ni kalubyo. Tu na kalubyo tuilawon. Na kakiri ke de gore de chugdo na dona singa na uchi mai. Na daga na buli na kakiri ke de ngono. Wagi taba ke de chuko. Praise the Lord. Amen. Nando mo esa ni ko chutu mai. Kona ka romo de singa. Praise the Lord. Amen. Sanga ba ndo ni bisota no ngubakana nanu senelo. Praise the Lord. Amen. So an opportunity mai. Amen. But not every opportunity is an opportunity. Some opportunities are meant to take you away from God. Praise the Lord. Amen. Namatango sa raida chunya na kai bos kinami na kalu. Amen. O se senta libero ngota la kapta le la musendongo o sa raida chunya na kai la chumi bona kalu. Niko bina kata mona mo ngi chikanda na loto na mata bina ni sini ko. Amen. Mona ko mga siniti kina na lo tambu. Bikin sabi mga siniti na lo tambu. Amen. Igo na reyna na kasi ber ni reyna. Igo na romo na ndo mo sumber na romo. Praise the Lord. Chigo mo pola amen na lo ni kuno chigo mikina sa reyna ko ndo na rey. Ala ko minando mo. Come over to Macedonia and help us. Niko bikin na loto amen na tiyo na lo ni kuno ngo kaya makawaling amen na romo na ndo mo ira. Kai di chigu mai sera kai lu chigu mai no di puno go na sifu. Come over and help us. Praise the Lord. Baka usaka o chini kaboro chigu na mata bubale sa tukuru chigu bikenda sa matu chigu na wele. Praise the Lord. Amen. Kila na ba ndo ya ba na buat sa ndo lindu si vetale. Le lutu le ludai. Ya na ka ke da kabu chigu na mo ke da singini lago nikina. Mendeli toda na buat sa matu chigu na ke na go. Nagi bela ko no kenda men nagi beli tudo mai samber. Praise the Lord. Sa luda na ka andur ke se ta ka no lo ni pida na bula saul. Se no lo ni pida na pa ki saul. Amen. Ni ko bina ka mo mi bagan na tikenda na loku. Ni tigo na lo ni bula na lo ni single bina ni single ko. Amen. Compassion. Amen. Will open your spiritual eyes. Praise the Lord. Terus juga sama nada mandai ko sa rede chu. Nada mandai ko sa roma da chu. Ena bura sa ndambula chu kinongo na singile bina ni singile ko. Amen. Tu na bango David, is there not a cause for me in this place? Amen. Namo na ngale la kawe kino David na ka tali ko ni kina nakalo. Rakailo na mai tiba. Praise the Lord. Amen. Sono bonongo, amen. Sono ngori sale ko chikana chikin na kalongo. Amen. We have to sacrifice ourselves for the sake of others. Praise the Lord. Amen. Kaya maganda na sacrifice. Amen. O kweli adi na kailo chugna ya. Na mramati ni bali na bisi ni todo. Ano lu sura chugna tal na lo ni. Amen ni tutu ngo na single ni single ko. Mena kami baka tabara chugna weekend na ndo luna single ni. Idaka praise the Lord. Kila ni matata na bosa ni kalubi kenta na haleluya ni singa leo binak ni singa ni kuwa. Kuna tigo ko na compassion. Kalau na kalu sa binakata mo reida, nakako siya ngati ni reida. Haleluya. Santinde may na lotu, santinde may na masu, yan na kalu sa binakata mo reida ito naka na singa leo binak singa. Haleluya. Ya ke binakata mo reida, haleluya tuna tigo na ba na tumata ni kalu compassion. Praise the Lord. Hallelujah. Sini bina katago ko ya mena bogo chunga na matambo. Ina simele bina sini kwa. Ni simele rao na yago bi ko na ka. Hallelujah mo na raida na pura bayalo. Baka mo na raimanda. Hallelujah na matambo bayalo. Ina simele bina sini kwa. Ndola tingwe ka mo ni soro. Hallelujah. Hallelujah. Tira sobi ke na sandinde. Ni lako la kwa ndala ko chukino mo. O sabu raida ndola ka. Praise the Lord. Raida na mata mboko yana mari kana kina wasiwa tune ruso butarua. Haleluya. Tarongi ko yo chisu. Tune bultambu. O sambu rire ndonaka. Kuti kwa kene bilikoro. Ngai kasibik tan matana. Haleluya tambaka. Haleluya sangat kuno wa raida. Nguna sa raida kikina. Tune bultambu sangai raida baga binaka na kakena. Singale bu binaka ni singan dendai. Haleluya ka bago binaka temu raida baga binaka. Nakako sabere tuni raida. Compassion. Praise the Lord.
Haleluya na singa leo binakan singa. Kabudi kenang boko cunga nama tambu melete ni singa tiku nambulra di bakam bauta. Haleluya karuni korni da lima bitu. For we walk by faith and not by sight. Singa leo binakan dendai. Usia ni kila na kuno daba. Baka tangi dengan dini bakam bauta daba sama daba toko kina. Haleluya na nomulako batu kina kalu. Singa leo binakan. Praise Lord. Atamate na siya kami umiraw. Hallelujah. Wakabo. Hallelujah. Mitigo-bigo na yalo ni ngangare. Hallelujah. Na yawa binako. Sini wakabo Italia na no mutigo kaya na singaleo binako siya. Oh, hallelujah. Saru binako na ko. Sarauta na bulan ni kanaduba-duba. Sarauta na bulan ni Raisomu. Tatake buwan na ko. We need to look up to see the glory of Lord that surrounds us. Singale bubinakan ni singani kuha. Hallelujah. Suara tiko ba buli tikenda tiko. Boko tiko na matara. O di menangay bakatak labi. Na ituku ni kenagray na mata. Kuno chope awas eyes to the blind and feet to the lame and also father to the needy. Wiko, unduri chiko na singale bubinakan ni singani kuha. Wiko na kena tamata. Kadagi mo na kena kalu. Kalu na kena ngaunan doon. Ay bakatak labi. Menundur kini na singaleo bilang sama tata berbinasa. Haleluya. Dalam kumai buan aku, dalam nama penyelomu. Saya dikira nabi kalau bumi, sampai lalu mayalu. Singaleo bilang singaleo. Salah, railes Kalimantan. Kisah tinggal penyegut tatai macam ni lah tu. Kedua itu boleh kasar, boleh melakukan yang mesul bertekan. Boleh kan sebelum mana. Sahaja nak kata merai dan merai tu merai. We need to see spiritual.
potongan ini bukan bulan. Haleluya, setiap orang dia bulan. Haleluya, serang sirek na ano bulan singalyo. Haleluya, saya itu menyegarnya. Saya ni tahu abeko. Haleluya, kalau orang bersembuh. Talemanta buana klo na single bunak ni single kuwa haleluya da boy binaka na bossa di klo na samay bangan din atak haleluya na bekanta samay ronga ni nundun haleluya minta na talay raw haleluya na compassion na bukuni na singata chiku minta reida na bekanta singata ni reida na single bunak single kuwa pero minta na masu haleluya na yawo binakang go pero mina may tabatal tigo weekend na nonda sungoni en single binang single kuwa sureta tal tukin na talanggase haleluya mina kamay baka para tigo weekend na dona masu single binakang dinda. Praise the Lord. Hallelujah. Manong and holy. Hallelujah. Tako sa weekend na nakalo na single binang kuwa. And may namataka ba ang chiko na sigalewo. Hallelujah. Abri binata na chiko na nola binaga na nololoma. Sanga ni kawale na kailo na kawa na kalobikada. Duli na chiko na boss ni kalo. Hallelujah. Dona buno minda me wando tokin na boss mo. Hallelujah. That he was moved with compassion and pity for them because they were disspirit. I found the word disspirit is that having loss of enthusiasm or hope. They were being disheartened. Oklani lebu weekend na tuna matakani sini ko hallelujah. Samay alibi ko hallelujah nanangangre. Nakaramada na bikando ngandre mo zakaba wana klo. And God is looking beyond that point. Not only being disspirit, but yet they were being distressed. The word distress, they were suffering from extreme anxiety and sorrow or even pain. Hallelujah. When God has seen that, hallelujah. I cannot leave my children. I cannot see these people having this kind. I would like to have somebody. Hallelujah. That suffering, the extreme of anxieties and sorrows and pain and whatever they've been through. I'm looking for a vessel that a person in the spirit to say, hallelujah. I will spend my time in prayer. Hallelujah. Not only I will worship the hour of 10 minutes or 20 minutes. I will go in unless and until I will wrestle with the Spirit of God. That I have an answer from God in Jesus' name. God is looking for hallelujah, person, a man, and a hallelujah soul that have the kind of passion in their spirit today. Hallelujah. As we pray in the name of Jesus, Father, we give you praise, we give you glory, you know.
Hallelujah. Na nimi lobo ni pala na buro ni lava ka na buro ni pamidong mula mo sumakina na lobo ni madawa. Me bonga chiko na tomo muni. Me minapakila chiko ni tabali. Hallelujah. Ako na binrakin dede so. Me mamikala chiko na tamo ni sabi vosa tukina kaya mala chiko mabigit ko. Nandoro ko mi vosa na tayo. Maklungan tayo ni swini bingraiba na tomo muni bikima me rin tomo ni bingraiba simo mo. Binawalim sa may bira rayan may pamataka. Era may sama ka na lomo ni Bunongo, era kusamay, era may balota ka na Bunongo. Berto na logistic team, berto na team ni Bobi ni Binaka, na daw giri-giri. Hello, bir na daw sa sama ka na klo. Hello, bir na team ni Asas, na may ministry ba nung doon, lomo ni Matawar, babaro chumikina. Sama ka na ba, thing mo gana may maro, gana may tama magkulilingan klo. So, wating imamin na lomo ni Saraw, bakalungan tayo giri, swini bingrado. Nung ni doon na pakarorong, siso na klo ni Kangani, babulat tali mo na kantina, and doon. Amen, in Jesus' name. Praise the Lord. God bless you, church. As we're about to dismiss here, hallelujah, just give me another few minutes, please. I have few announcement to hallelujah. Nakata mo kadi ba weekend? Kani matay nga o sa amin, baka binibin nakatalis dalit siya weekend. Hallelujah. Klani matang sawati sa namduitura na the statement. Hallelujah, may baka tul sa magulo siya, tul sul wakata na block, asulin ang bakyong mo.